Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. CPIML aparty penta mesen pen ingdeng 138 International May Day talonpon. Unite the Workers, Labours and Kisan pu athepi enponsi Aru niphai 1 arni ingdeng 138 International May Day mesen pen katalonpon. Pirthe adangpi along sai kachotiki lapen sai kachongdat atum ta kejokvan lapen kachelong nangji ajakong aron ateng pen chelong nangji pu pen kedamtang 98 6 aningkan pen talonbom vangbomsi pining anke ingdeng 138 an choktanglo. Lasonsi AICC TU, Nirman, Shramik, Kakis atum pen chepatirpiponsi CPIML asai hem along sitame International May Day talonpon. Bangso amei along manpeng aman pen kachetongdun Ruby Kumar Phangcho, Amlong Ingti, KSA kongchunbang Sumit Timung, KNCA pen Protima Enghipi lapen CPIML along klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. To pini International May Day, pini dak CPIML Liberation Hills Party Committee asai hem along ingdeng 138 labangso International May Day katalon along jasemet pen CPIML Liberation Hills Party Committee, AICCTU, All India Coordination Committee of Trade Union, AICCTU, Karbi Anglong Committee akehai in charge lo, akehai Ingti asangho, Amlong Ingti, lapen ke Karbi Anglong Committee Nirman Shramik akehai Longsing Kro, lapen ke Karbi Anglong Kisan Shramik Sabha, KAKIS ameipu Longkiram Tokbi, nelitum dak pini jasemet pen party AICCTU, Nirman Shramik, KAKIS ahin pen pini International May Day jointly pini nelitum dak CPIML office along nelitum ingsamjin pen talonpon. Lasi pini ladak kopi apotsi puthot International May Day talonpon nangkok ma? Labangso along abangke pini theklonglo. Pini Shramik atum lapen te kadokave labour atum lapen te krihok atum kejoklo pu pudam un-e. Pini jitu Narendra Modi fascist BJP bangso sorkar vangdet pen aphi pini abangke trade union ahin pen mosduri kedo-an atum aphan pini ke kam pen satai bomlo. Lapen te din mojuri ta pakom bomlo. Lason thotsi Nirman Shramik rong ajo chongdat chopelo a-Shramik atum aphan ta, rat atum aphan itum kerengji avarsai sorkar ahin pen kipi do. Narendra Modi sorkar lahai avarsai sitame pini bonchek asonsi theklong. Alanglitum keso kechelang aphan bangphutin dak mistri atum do, kam kechoklem kachongdat abangphu atum aphan se kechelangji aphan ningkan isi along 1000 avarsai do. Alangli osomar atum hoito biya baru lo pulote lapen te lo charli nai jitu a-facility kipiji alam do, lahai anta non bon lapuson. Lapen te alanglitum ningkan 60 lo pulo tangte alanglitum Shramik atum aphan pension kipiji alam do. Lasi bibhinno adai cheheksi pini ke lahai pen ta kache-oji kepipedetji aphansi klembom. Sitame laso aron ateng pen ke alanglitum aphan pension pivek nang, lapente kam klembom ahut accidental labangso alanglitum aphan si kachelangji aphan compensation kadokave pivek nang, lahai aron ateng pen non an pipi korte lahai ta ponlo. Lason thotsi rong ajo sai kachotiki kisan atum aphan, krihok atum aphan, alanglitum aphan pima sorkar ahin pen avarsai kepi. Avarsai kepiji ke aphi alam lo. Damtang ningkan isi sose chotlo. Labangso tinita kethom krihi ain labangso multinational company atum aphan kachojorji aphan labangso aniti, labangso ain papass lo. Sitame pini abangke All India pen bang 200 sose krihok atum thurpak pen Delhi arongsopi along 13 mas sose chesong nangkok. Hadak pharo pharo abang atum thinanglo laso chesong pen. Covid apor lang laso ahut. Kephang-ok apor pen, kechum apor pen, penang an krihok atum thinanglo hadak. Labangso andolon. Lasi lahai kadokave All India krihok atum kadokave chongdat chotiki arat atum thurpak pen laso kachesong Narendra Modi asonson rat atum aning kachethe ateng pen ke rat asorkar manpo pulo. Sitame pini abangke rat aphan kelangji asorkar kalidetsi pini abangke alangli ahin pen abangke la kethe kethe industrial atum aphan, akethe kethe multinational company asorkar pini ke mande, pini ke nangcheklangdaklo ningkan ke abang. Lasi lahai kadokave sorkar atum aniti kechokche pen pini abangke dak sai kachotiki arat atum pen jitu kelong sok sang ladak hanso, harmit, lapente nempo, lapente jharo kheti klem pen penang an atangka kelong nangji adim pini abangke sorkar atum ahin pen MSP, minimum support price ana pipe pen ajo adore kom pensi jo. J.I. Kathar aphan kursenem pu akoi kipi aputhak rong arak along chingki chingvai pondet aphi ta rat atum Welson Tisso aphan ning kangsamse kachepaklang. Kedamtang Jangmipo achiklo MP kilik apharman bangphu kangvai along kachepatedunji aphan APHLC amaiphu Jones Ingti Kathar sitame nomination alo jokponlo. Halabangso alo along Jones Ingti Kathar amen along puthot aber along bracket bisi achor amen along puthot alangli kur ason Kathar pu ketokdet ajok kursenem pu akoi pi pen Karbi Anglong angkangpi hur chodotsi nangmanlo. Bangso aphuthak lamthe kachepaklar pameji aphan pura rong arak pen kephapon atengsi Jangmipo niphai 30 arni Karbi Recho pen chenglok Lindok bangkethom, Senot Miji lapen Pinpomar do-an anparta habe haren rong asar atum pen chingki chingvaiponlo. Bonta chingki chingvaidet aphi sitame halapu rat atum abangke Welson Tisso aphan ning kangsamse aphuthak lamthe chepaklangponthu. Along abangke itum kethekdamlong kachinam teng pulo tangte, ilitum arecho abangke un-an kepangsam aphan alangli bor-ilo. Athema pini abangke J.I. Kathar aphan thang ado abang theklongle pusi alangli aphan ningjelo. Laso pen apot nelitum an abangke recho aphan abangke itum ning ingsamlo. Lapen ke dak habe pinpon ning ingsamlo. Te puvoiphit seta la Welson Tisso abang alangli methang aphan kechokche chetheklonglok seta akechokche pu alangli abang che-admit ingtungte. Labangke rat atum abang ning ingsamsedetlo alangliphan abangke. Welson Tisso alangli ke social media achatai along kalili kalanglang chepost si alangli methang aphan kacherung aret ke thangta kali. Alangli jongsi thekser pulote rat atum si aman pipo puta. Non media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Ilitum akhei angbong madu sitame Lapu thangbak bi alam pen, mane akenangsot alam kavli pen social media athengno vangver, chipuver abang ke lake chokche, lake ington nangji lake. Kedamtang arni ta itum theklonglo ke di, la Wilson Tisso abang ke J I Kathar inut kethekser abang, inut IAS officer. Labang ke non APHLC apharman alangli inut candidate. Alangliphan chingkilo, voice recording lo, so voice recording nangkok social media along luthuplo. Alangli methang aphan kopilo kachematha ke. Alangli ingtuipiklo pu tong kachematha ma, mane thekpiklo pu tong kachematha ma. Alangli abang ke kachependak-dunthu abang ke MA pass pu ta chipudunthulang. Alang MA pass kali lake rat theklong pronglo. Oh, abe, hala abang ke neli kipudamji ning hanghe. Te puvoiphit seta alangli lapuson kachependak amethang aphan kirung kachepangtui abang ke lake chokche lake. Alangli jongsi aman apeng nangji pu ta alangli kam keme klemnon. Rat atum si alangliphan aman apeng pipo ke. Di amethang churi te nangne ke. Amethang ade angtur pen chiru nangne le. Bang le peru nang. Sonsi alanglitum pen kepaklang ponthu alamthe lake Wilson Tisso alangli ke kangthirjir abangphu ta kali. Apotsi alangliphan Karbi Honghari arat do-an pen sitame kurusar arpu pen ingthansi alangliphan kurusar pu hokponpedet nangji pu ta paklangthu. Kedamtang arni arta kijumhek asopi aphan cholangremdet pen apotsi alangli jail kedam nang. Lasi lapuson abangphu ke kurusar kemanji a-ot ta avema pusi neli adok atum ningjelo. Ahokpetlo, do-an along kedam un ahut ke, hadak ke ingthir-et abang nangji ke di. Ingthir-et abang kali pute arnam ta dengdedetji le. Ante alangli ingthirthe le kosonsi do-an along kedamverlo. Pen kurusar pu methang aphan kosonsi kechipuverlo. Lasi labang ke neli ahin kechipu pen kaningje atum abang ke Karbi Anglong la Honghari kadokave atum an tame, Honghari aron kachija atum an sitame, alangliphan prapjin pen labangso kurusar arpu pen ke di, mane disqualified nangji alangliphan ke. Laso KCA along arpu abang pesuntuk nangji lake. Hadak mesen ingthir-et kechoklim abangphu si alangliphan pek nangji. Lalote itum Honghari atum ingtangpo. Pen mesenpo anim rokom na choklimpo. Alangli se amen athek ma thekthe ma. Laso angdeng si do. Lasi alangli inut kadokave rat theklong pronglo, alangli kechokche akam pen apotsi alangli jail kedam nanglo. Lapuson abangphu ke kurusar keman un-eveklo lake. Arnam lake dengde lake, kosonsi monit lake denglang mati. Alam nang. Diphu Lumbajong Borlangpher Forest Range keparlo inut Somir Paul pu Bengali amonit thengpi kanghu ningkreng barla ingtonte. Lumding Road Borlangpher Forest Range keparlo a-ingnam apirthe along Somir Paul si kanghu adon cheplangdet. Inut Somir Paul ke Bengali amonit bonta Karbi Anglong arlo vang pen thengpi kanghu nangpakruhak anta Borlangpher Forest Range West Division atum langdun prongsi arong langthurong asonsi theklong. Athe pining aningkan 15 soselo Karbi Anglong athengpi kachonghu Somir Paul ke thengpi kanghu alidar mate thengpi kanghu adon asonsi cheplang pen Karbi akhei aphan langplotsi Karbi Anglong arlo athengpi kanghu pen loksi apiso aso ahem arit kachelang-ilo. Lapu angbong anta kopi apotsi Borlangpher West Division Forest Range mate ingnam araikom saikhi atum thangta pudun thekthedetlo. Non amat Borlangpher West Division Forest Range along Probin Rongpi si Ranger chobomlo, bonta labangso along kopi apotsi Probin Rongpi thengtut ason somlunlo puta penang an arat atum pen chethanpon. Lapen mate Probin Rongpi Ranger pen Somir Paul tong jirpo ma puta matha memelo puta rat chethansai. Pini lethot sitame KSA lapen penang an organization atum chingrumsi Borlangpher a-ingnam along theng keroktang nepdun pen puthot Borlangpher West Division Forest Range along thondam tanglo. Bonta Forest Department atum inut kanghu amonit Somir Paul aphan kopisi puji ma thangnat ta chininepinlang. Lasi kangsai longji longle ke aporsi chinipo. News Desk Report, Karbi Anglong News. কি লৈ কাৰণে আহিছে এইখিনি? এইটো ইয়াতে ব্লক মাল আছে, এইটো ল'বৰ কাৰণে। ব্লক মাল ল'বলৈ আহিছে। কোনে পঠিয়াইছে? সুমিৰ দা। সুমিৰ দা। দা না? উপাধি কি আছে? টাইটেলটো? অ, টাইটেলটো। টাইটেলটো তাৰ পাল হয়। পাৰ, সুমিৰ পাৰ। সুমিৰ পাৰ। সিয়ে এইফালে ব্লক উঠাবৰ কাৰণে পঠিয়াইছে। অ। কেইটা গাড়ী সোমাইছে এইখিনি? এইটো মই একটা গাড়ী লৈ আহিছো। একটা গাড়ী আছে। একটা গাড়ীহে সোমাইছে। অ, একটা গাড়ী সোমাইছে। লেবাৰ কিমানজন আহিছে ইয়াতে? অ, চৰি, চৰি। মই আহিছো আৰু এইটো ড্ৰাইভাৰটো। এই দুজন, দুজন। এইটো সৰু সৰু মাল না। সৰু সৰু মাল, অ। দুইজনো উঠাব পাৰে। অ, চিমল কৰাৰ কাৰণে মানে আইডিয়া পাই গ'ল কেনেকা ব্লক উঠাব লাগে। অ। হয় ন? তাৰপিছত কেইদিন হৈছে এইখিনি টানা? এইটো এক সপ্তাহ হৈ গ'ল, এইটো ইয়াত ৰাখা। এক সপ্তাহ হৈ গ'ল হৈ গ'ল ইয়াত ৰাখা। ৰাখা। আৰু বাকীখিনিতো চব লৈ গৈছে? বাকীখিনিতো লৈ গ'ল। লৈ গ'ল। ক'ত লৈ যায়? এইটো ইয়াতে ফিল্ডত পৰে। ফিল্ডত পৰে? এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। জাগাৰ নাম কি আছে তাতে ফিল্ডতে? এই চান্দুৰা কয়। চান্দুৰা বস্তি? অ, চান্দুৰা বস্তি। এতিয়া তাত মাল আছে নে নাই? তাতেতো এতিয়া নাই। চব লৈ গৈছে? চব লৈ গ'ল। চব বিকিলে? চব গ'ল। ক'ত লৈ যায়? আমাৰতো ইয়াতে জিম্মা, ইয়াতে আমাৰ জিম্মা। অ, ইয়ালৈকে মানে বেলেগ মানুহ লৈ যায়? বেলেগ মানুহ লৈ যায়। অ। তে তাৰ পৰা আৰু আমি নাজানে আৰু। তাৰ পৰা নাজানে? অ। দিনত কিমান দিয়ে হাজিৰা? 600 টকা। সুমিৰ পালহে দিয়ে? অ। অ। এতিয়া গাড়ীটো ইটো লোড হৈ তাতেহে আকৌ ফিল্ডত পেলাব মানে? অ। অ। সেইটোলৈ কিমানটা গাড়ী গৈছে আজিলৈ 7 দিন নিয়াটো? কালি বৰষুণ পৰিলে আৰু কালি অহা নাই আমি। অহা নাই? নাই। কেই গাড়ী পাৰ হৈছে ইয়াৰ পৰা এইখিনি? ইয়াৰ পৰা তিনি গাড়ী নিচিনা হ'ব নেকি? তিনি গাড়ী? অ, ইয়াতে পৰা। অ, লৈ যোৱাটো? লৈ যোৱাটো। অ, আৰু চাইডিং আৰু নোলোৱা বহুত আছে? এতিয়া হ'ব পাৰে ভিতৰত, আৰু মইতো যোৱা নাই, এইটো ব্লক মালৰ কাৰণে আহিছো আৰু। অ, আৰু আছে আৰু মানে? আৰু হ'ব পাৰে ভিতৰত। অ, আৰু বাঁহটো কোনখিনি কাটে? বাঁহ? অ। বাঁহটো এইটো ক'ব নোৱাৰে, মই নাজানো এইটোতো। সেইটো নাজানে? নাজানে। অ। সেইটো নাযায়ো মই। আৰু তোমাৰ নাম কি আছে? মোৰ নাম বিকি হয়। বিকি? বিকি কি লিখে? দাস। বিকি দাস? বিকি দাস। অ। Ke kalilo, dak abang ke, mane si abang kanghu pu tangdetlo mati dei. Kanghu pute lake, kanghu pusi pu nangkok pu athema, apor arni, apor kechini aphan si lasi kanghu pulo mati. Lalo. Te nanglitum ahin pen pisi pupo ladak, pi apotsi forest ladak dokok setame pi apotsi inghu longre lonte? Anghu longre athe mane ke kanghu atum ke nahok ta inghu detlo. Seta dak abang ke non Bisarlam forest, Borlangpher pu non Borlangpher ta non dak abang ke, non itum jot kedo, dak kedo adim abang ke labang office pen ta heloving. Lasi non Bisarlam non nanglitum pen jo non KSA Inglongpho, KSA Inglongpho lo, Inglongkiri KSA, dak Borlangpher head branch atum nangcherapdun pensi non itum gari hum neplonglo. Lasi alangtum ha chorolo. Tangte nanglitum ahin pen labangso kanghu abangphu lapen agari atum aphan pisi pupo? Lake netum non department hoi pensi kam klempo latum aphan ke. Ajat ta non gari, jeneko gari abang non longlo, gari abang seize lo. Non si further investigation aphan koripo, gari kopi ma, gari amphu mat ma, kopi koson ma abang itum lake aron ateng si klempo. Nanglitum tangte labangso adim along init ta lan vetve inghu kanghu dopik lang. Pusi giri ka kuru kasai lapuson dengpon. Lake, lasi la klempo he non latum. Latum pensi nangtum dengji. Lake klembom, netum ta klembomlo, ako non ta si pini son son non nangtum theklonglo, netum dak recovery korilo ba seize korilo ason thakthak si non ako netum ladak so havar along kon mata nangri thubompo he. Nangli men chethanji ma sir? Ya. Nangli men chethanji ma? Neli ke Peter Tisso pu neli men ke. Oh, nangli arpu abang ke? Dak forester. Forester.